Бу күннэргэ Аммаҕа Арассыыйа баскетболга уопуттаах тренера, баскетбол тренердэрин союзтарын бэрэссэдээтэлэ Павел Гоги кэлэн хомуур күрэхтэһиилэри, семинардары ыыта сылдьар. Улуустааҕы устар бөлөхпүт салгыыр. Арассыыйа таһымнаах баскетбол тренера Павел Гоги Амма сиригэр-уотугар уопутун, билиитин үллэстэ кэлиитэ республика баскетбол федерациятын тус өйөбүлүнэн олоххо киирдэ. Ол курдук Павел Эдмундович 5 күн устата оскуола оҕолоругар дьарыктыыр сбордары, итиэннэ тренердарга, физкультура учууталларыгар үөрэтэр семинардары ыытта. Какие-то знания им передаем, а вот через полгода, через год будет понятно, как они будут играть, как они будут воспринимать. Но дети очень способные, дети очень старательные, тренеры много вопросов задавали, и поэтому, когда большое желание, когда много энергии, когда старательность, если информацию передал какую-то, то через какое-то время результаты получаются удивительно хорошими. Бэлиэтээн эттэххэ, кэнники сылларга улууска баскетбол көрүҥэ биллэ сайдан эрэр. Амма оҕолоро бу спорт көрүҥэр өрөспүүбүлүкэҕэ инники күөҥҥэ сылдьаллар. Онон маннык опыттаах тренер кэлэн үөрэх биэрбитэ, оҕолор уонна учууталлар таһымнара өссө үрдүүрүгэр төһүү күүс буолуоҕа. Икки күн семинар буолла учууталларга. Ону үчүгэйдик уларыйбыт быраабылары кэпсээтэ, дьарык хайдах буолуохтааҕын, хайдах ааһыахтааҕын, оҕо туох нюанстааҕын, да психология тиийэ үчүгэйдик кэпсээн олох барытын аһан биэрдэ диэххэ сөп. Ол курдук Павел Гооги дьарыктарыгар улуус хас да оскуолатыттан уопсайа биэһинчэ оҕо сылдьан үгүһү биллэ, элбэххэ үөрэннэ. Вниманиеҕа үөрэттэ, пас ыларга үчүгэйдик үөрэттэ, стойкаҕа турарга игин стойка баскетболист диэн. Элбэҕи үөрэттэ, техниканы көрдөрдө, тактикалары көрдөрдө. Он показал нам свой опыт, научил нас чему-то большему, чего мы не знали. И теперь мы будем опытнее. Бу курдук маннык улахан таһымнаах тренер кэлэн бэйэтин дириҥ ис хоһоонноох дьарыктарын көрдөрөн, уопутун бэрсэн барыыта хайаан да үтүө түмүктэрдээх буолуоҕа диэн тэрийээччилэр санааларын этэллэр. Тамара Сметанина, Михаил Юмшанов, Саха телевидениетэ, Амма.